wiki twatwarire ninga kitwatwarire buna Gusii yabire Nkongu yabire Mbe negento giakorekanete rituko ria ichuma rituko ria Jumamosi egekerekebe mono ase egesaku kia omogusi omogima. Ekatiba ne constitution yitu ya Kenya nerwete obusugore ing'ondo bwena bakogenda ase aeresa amang'ana aye ase wananchi wa Kenya. Rinda mwananchi ekaro yagenda Gusii emikutano egakorekana buya mpaka Kisii town okongu bonde bwensi mbuche tukororekana, lakini ekera abaminto baigete omochio Keumbu obonyaka oboriri obuochi nebintu bitabwanete bigakorekana ase omochio ito abantu bonse basigete Kenya okeumbu bari bapangete amang'ana bamanyakanete kiagera n'abantu babere n'abarayi bachorire n'abantu baito ba Gusii oyo omobo omanyakanete ng'a nabwate egurupu Keumbu enge standing army ekorokwa ebirongo agotumia abana baito bobe abana 400 abamuri abake bakweregera ekigasi naenda ase eng'encho ekigasi kiaborire ase ense yetu ya Kenya orio chikubatumia obase oboke babo aungana pamoja n'omochumbe unyari wari chache wakora obunyaka obu igo tukogikeria getendo keria giakorekana kiagera wikera bona iga abantu mbari banyaritari abange tukuganiria amayanga babwana bwango oyo omosiririo obugima bwaye okurugu Vincent usie mu mapinduzi balimu arora ase mitandao kiagere fidungi atara agakurigena akabukurwe gari naenda abukurwe gari arinse abantu mwanya bantu bwandete gutwara ibirangerie bigo kiaso mwanya bantu onde bakamwaka magena bakamwaka kinyimbo mpaka agasirio obugima bwaye utigire family renke omongono ye pamoja n'abana batatu.